Lebih dari sekadar aturan, adat Minangkabau menyimpan rahasia membentuk karakter manusia beradab melalui 11 pilar kekuatan yang luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di kanal Minang Mustika Jaya. Pada video kali ini, kita akan membahas 11 pilar manusia beradab menurut adat Minangkabau. Mari kita simak bersama. Apa yang membentuk karakter seseorang menjadi tangguh dan dihormati? Di ranah Minang, jawabannya terpatri dalam adat, falsafah hidup yang diwariskan turun-temurun. Adat Minangkabau adalah kompas moral, membentuk individu yang matang secara intelektual, emosional, dan spiritual. Dalam video ini, kita akan menjelajahi 11 pilar sifat manusia beradab menurut adat Minangkabau. Warisan budaya yang kaya dari Sumatera Barat. Mari kita mulai perjalanan menelusuri jejak kebijaksanaan nenek moyang kita. Pilar pertama, hidup berencana. Orang Minang diajarkan berpikir jauh ke depan dan memanfaatkan potensi secara seimbang. Pepatah, "Dalam mulo akie mambayang, dalam bayak kanalah buruak. Dalam galak tangih kok tibo, hati gadang hutang kok tumbuah," mengajarkan perencanaan matang dan kewaspadaan. Sopan santun adalah kunci pergaulan, menekankan budi pekerti, penghormatan pada yang tua, dan rasa malu sebagai penjaga moralitas. Adat Minang mengutamakan sopan santun. Nan kuriak iyolah kundi, nan merah iyolah sago, nan baiak iyolah budi, nan indah iyolah baso. Kuek rumah dek basandi, rusak sandi rumah binaso. Kuek bangso karano budi, rusak budi bangso binaso. Menunjukkan pentingnya budi pekerti dalam keutuhan bangsa. Nan tuo dihormati, nan ketek disayangi, samo gadang bawo bakawan. Ibu jo bapak diutamokan, mengajarkan penghormatan terhadap yang lebih tua dan kasih sayang kepada yang lebih muda. Tenggang rasa atau empati menjaga keharmonisan, mengajarkan kita berhati-hati dalam ucapan dan tindakan. Menjaga perasaan orang lain sangat penting. Bajalan paliharo kaki, bakato paliharo lidah. Kaki tataruang inai padahannyo, lidah tataruang ameh padahannyo. Bajalan salangkah madok suruik, kato sapatah dipikian, mengajarkan kehati-hatian dalam ucapan dan tindakan. Nan elok dek awak katuju dek urang, lamak dek awak lamak dek urang. Sakik dek sakik urang, menekankan empati, dan menempatkan diri di posisi orang lain. Kesetiaan kepada keluarga, kampung halaman, dan bangsa adalah nilai utama yang menumbuhkan solidaritas. Setia kawan, cinta kampung halaman, tanah air, dan bangsa merupakan nilai penting. Malompek samo patah, manyarunduak samo bungkuak. Tatungkuik samo makan tanah, tatalantang samo minun aia. Tarandam samo basah, rasok aia pulang ka aia, rasok minyak pulang ka minyak, menunjukkan kesetiakawanan dan kebersamaan. Adat badunsanak, dunsanak patahankan. Adat bakampuang, kampuang patahankan. Adat banagari, nagari patahankan. Adat babangso, bangso patahankan, menunjukkan kesetiaan pada keluarga, kampung, nagari, dan bangsa. Parang basuku samo dilipek, parang samun samo menunjukkan kesetiaan dan loyalitas yang tinggi. Keadilan dan kejujuran menjadi pedoman, mengajarkan pentingnya kesetaraan dalam setiap keputusan. Bersikap adil dan berpegang teguh pada kebenaran, meskipun sulit dilakukan terhadap keluarga sendiri. Bakati samo, maukua samo panjang. Tibo di mato indak dipiciangkan, tibo di paruik indak dikampihkan, tibo di dado indak dibusuangkan, mandapek samo balabo, kahilangan samo marugi, maukua samo panjang, mambilai samo laweh, baragiah samo banyak. Gadang kayu gadang bahannyo, ketek kayu ketek bahannyo. Nan ado samo dimakan, nan indak samo dicarii. Hati gajah samo dilapah, hati tungau samo dicacah. Gadang agiah baumpuak, ketek agiah bacacah, mengajarkan keadilan dan kesetaraan. Kehematan dan kecermatan dalam menggunakan sumber daya adalah kunci kesejahteraan bersama. Pepatah-pepatah menggambar hemat dan cermat dalam berbagai konteks kehidupan, seperti ibarat manusia, tanah, kayu, bambu, dan sagu. Penjelasan detail pepatah-pepatah ini terlalu panjang untuk disertakan di sini. Namun intinya adalah efisiensi dan ketepatan dalam penggunaan sumber daya. Selalu waspada dan siaga terhadap potensi bahaya. Jangan pernah meremehkan situasi sekitar. Seperti pepatah Minang, "Siang caliak-caliak, malam didanga-danga," tetap peka terhadap lingkungan. Selalu waspada dan siaga terhadap bahaya. Maminteh sabalun anyuik, malantai sabalun lapuak. Ingek-ingek sabalun kanai, Sio-sio nagari alah, sio-sio utang tumbuah. Siang dicaliak-caliak, malam didanga-danga, mengajarkan kewaspadaan dan antisipasi. Keberanian membela kebenaran, meski penuh risiko, adalah sikap utama. Barani karano bana, takuik karano salah. Berani karena benar, takut karena salah. Arif, bijaksana, tanggap, dan sabar adalah bekal penting menghadapi tantangan hidup. Alam takambang jadi guru, belajar dari alam dan pengalaman. Kerja keras dan ketekunan adalah kunci utama menuju keberhasilan. Nak kayo kuek mancari, nak pandai kuek baraja, terus belajar dan berusaha, rajin dan tekun dalam bekerja. Kok duduak marawik ranjau, tagak maninjau jarah. Kerendahan hati, terutama bagi perantau Minang, adalah bekal penting untuk menyesuaikan diri dan membangun persahabatan. Dima bumi dipijak, di situ langik dijunjuang, hormati budaya di mana pun berada. Mari selalu bersikap rendah hati dan menghormati siapa pun. Rendah hati, terutama bagi perantau Minang. Kok manyawak di hilie-hilie, kok mangecek di bawah-bawah. Tibo di kandang kambiang mangembek, tibo di kandang kabau manguak. Di mano langik dijunjuang, di sinan bumi dipijak. Di situ rantiang dipatah, mengajarkan pentingnya menyesuaikan diri dan tahu diri dalam lingkungan baru. Break time melihat. 11 pilar ini membentuk manusia Minangkabau yang beradab dan seimbang. Budaya bertahan bukan hanya dengan menjaga ritual, tapi juga menghidupkan nilai-nilai dalam kehidupan sehari-hari. Jadikan kearifan ini sebagai lentera untuk menerangi jalan kita dan dibagikan kepada dunia. Terima kasih telah menyaksikan. Pilar mana yang paling berkesan bagi Anda? Bagikan video ini agar lebih banyak orang mengenal budaya kita. Demikianlah penjelasan mengenai topik video. Semoga video ini bermanfaat dan menambah wawasan Anda. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.